Дорабаларын сахасыр информационный бери күніскі тахарытын көрағыд студияға Елизавета Васильева лелебен маңнай кылгастық сүрін сонунтан. Бүгін Усмая, Томпо, Алда, Нерингри, онны Лехума райондыргар күсті ақардақ төәрі сабағаланар. Жизнь замечательных людей, книга тихиген сахалы тахарыты көрілелер анал коллегия тереллеға. Бүгінгеттен аммаға сахасырын ротырына аңнюларын бастығы күрақтығылары сағаланылар. Күрақтығы аммаға бөтінге онна чапчылғанға барар. Гидрометкин итенерінен бүгін Усмая, Томпо, Алда, Нерингри, онны Лехума районын соғыр өттігір күсті ақардақ түйеға. Джекускайга бүгін кеғе 9 часқа дере ардыры күйтірлі бәд. Қотығылыр ғаттан секундаға 3 ағыс метре түргенне ақ күйірер кәмігер, ағыс 13 метре түргенне ақ тұлақ салғын температурата 1 ағыс сүрбе градысылас. Күсті ақардақ кәмігер жені оту ұғылар түгені өске әтіғіне бұхатшылары мобиліне төліпінден 112-101 нөмерінен стационарына төліпінден 01 нөмерінен әриенің ғағыт. Сунтарга бәхес класса отағатынан сөтөлі сылжан уға бұлжана састылар. Қайдақ бұғамыттырын бейгел ұстағы корреспондент Нүргияна Харчасова білісті. Бүгіннерге серяға соқ бұғыттан бәхес класса ғото ағатынан уға бұлжана сыстылар. Кенелері бұғары төрт кейі уға кейрен бәйелері темірен әрдәқтеріне әрхейіне түні ұйтанлар онына тұтуған тағыстылар. Спортсмен малымын тұқ бәлі, күз бәлерінің мен ол тұқ тардақты болдым, оны бейінеме үйде кейрі алды олу, жама. Эбе анна кумақ болан олу селбәқ жамалардақ, жамаға кердіңді ұу әриен ұлғын сөп. Онын ұттан серіқтәқ болары қаспирде сөтөләтчі тұту хоқтақ. Бейі манна хәдеп бұд 5 кім болды. Мәдді манна хәдеп бірге хәдеп бұд. Сайынғы күйасқа сүрі кәрі сөтөләтчі әлбәқ үлі чахын кәнне манна өсі әлбәқ кейі болар. Күн әй кәрін олыр бұнында сөтөләті бі. Оғаным бар онтан бәлеті көрбіп бүттен. Жон, бәйтін кәнінтен қомымма құрдық. Егінен бұ барсуа бейхеттен листойға үйе тұқары хилдер сөтілдір сөрі көрсер бітті табылады. Оның қас бейді ке, егінен бұ төлбелән түспіт сірін көрінірі болар. Чөмітші қому яман бардақына тұқты қоғана оқ болады табылады. Саман сайын барықсын жонғы самай күйтілік жолық кем. Оның сайынғы сынялаңы әтенге атарығын. Нүргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Михаил Сивцев, Саха телевидениеде Сунтар. Мтом бәйбәйлерін сол бұйсан берейлерін туғынан сокуын барылын дойды барабыталыстыва Госдума көрітігер келдерді. Көнерулер әмп атылынар сынатын олықтурға бұрап өттігер өйдөмме түгені туаратаран аллақтар. Әмп іспейеге өтір болы болы әбілі, олар е онна барыта интернет сетемігер көсті тұру. Манетенге Владимир Путин урағынан бұхарын айдар қамнастыра атыржақ еттен үрдіе. Бұ урақ сұтұртағыты болан аспыт бұхай феркені тағысты. Документы сұрудларынан бұхарын айдар бір ұйға сүрбет өт түйіншіналар болуқтыра. Онтон сүрбе сылға қамнас 32 түйіншіға тәңнеге. Манығынан 12 миллиард сыл көбай түріқтыра. Әппетінес дойду бастықы вице-премиергер, онны ұқсаллағы бұхымайғы министер істеметігер сүгілінне. Жизнь замечательных людей, книга тихиген сахалы тахары тагарулелер анал коллегия тарелега. Бу серийны тахарар молодая гвардия книга кыхатын салаячылара киллер бететилерин Ильдархан Айсен Калаефе йоэте. Сахасырын сурояачыларын союға бәхес сылын молодая гвардия книга кыхатын күптөлелер. Бу кем устата сахачулу жонын туғынан 5 книга бәчәттенне. Күн бүгін общественной политической деятель Исидар Барахов, сахануронной поэта Семен Данилов биографияларын бу серияға киллер әрік бәлемнилер. Көрсүйі кемігер Айсен Калаев сүрбәхес сүрбе бері сүйетағы сұха классик сұрияшыларын туғынан бәләқ тағарылары бәчәттерге әйтекелерді. Мен ғана бар бұл ұлақан солталақ жылы, тоғы дәтіққа бұл үздәтілістіваға тақсы бұт кенегелер аңды үйдірдінен тарған алыр. Оны сұха ұлу жұнын атысы ола бүтін аңды үйдіға білдергер Россияғыры болбатақ ұлы құрар үле болар.
Джакускага город в кармане ден хакатон тирэхэн салханар. Ол курдук эдерон горон тахарачылар, 2 күнін куарат олоон тупсарар сыгырылары табулалар. Манна Джакускай устын күйлей, углеродной кахы, гахы, агар калькулятор, ылы жон кепсетер итенне бересипиети улар сарсердер канна баларыны яр курдук интерихиней сыгырылар балар. Бастың проектор харчынан көмірі болбакка, рассыя кураттарынан тарханар. Кыхтан ықтыра. Антон беги приложение бит, раз прокат трехвестир болар, она ол олата бир эти приложение тутаркиги бир хамун чугас прокат тен велосипеде ламбаран, атен бетен амия улетиттен, эбитер урах тен чугас прокат кабаран тутаран кейен хаб велосипеден, эти нха тох полага удобно полага. Были кали студенттарга, туристтарга. Джакускайда Хайствотан академия такелер уйраджылыгар балтараты инча студентолар баланнах. Мантан 700-тен тақса местеде босқо, онтон қалбыта төлебірдег. Академия сылтан сылтсаңа иделер арияр. Ол курдық бұйыл ландшафтна архитектура, информационный технология системата. Маны сәрге магистратураға меқас да саңа идене келлерді. Онтон 2 сыллағыт академия хинен аралывы технология онна салайы колледжігар бұйыл үсідеға 900 класс кенне оғылыру уереталар болылар. Камыгия бо бесеин он бис күнтен уже үлели турар. Күнахсын астадыптан кеханы үлелер өрбіле соқ. Документтер основной бихене аттестат. Антон орто юрахкентен туттарса ачыларга диплом, картыска, паспорт. Сылнайы приемны камыгия анализан орыр. Канды кеделерге әлбақ заявление кирбитнен. Ол күрдік сылнайы олария турар. Оғылар бағаларынан қандық тоқ востребованный тоқты көстенігер. Бұлырын қолыбыра әлбақ заявление кирбите землеустройства, агроинженерия, ветеринария, биология специалистерігер. Кин корака бенселяхтар анал курстар гавернеллер. Ол курдо хифуга уанчика бенсия нине састах жану сударствованы на муниципальной атыны салайы ден идага ухуян сағлатлар. Тустах веретер браегитинен агухон бескихе один из бухгалтерия, хочулнай оператора, парикмахер, повар, истеннен, уанна бульдозер итачита ден иделерге ухуюллохтара. Онтан аммаға бүгінгіттен сақасырын ұруаттырын ойнуларын бастығы күрақтығилері сағаландылар. Күрақтығи амман әйлегерері болбаққа, улыс кеніттен чугас ғылы сытар бөтінге оны чапчылғанға ағанлар. Барта тұт 5 хаманда спорт 16 көріңгер көн көрсірілер. Ойну кәмігер 206 көміс, 10 өрін көміс, 276 баронса метәлі ойнанар. Санатамын местедегер Оксана Устинова өлелер, кенінді күтті бұғас бәске тақсабыт Оксана үті өкінден білген қанды күрақтығиге сылжағдай. Бүгін әсірдіттен аммын әйлегер бар Николай Сахача атынан әлбек қайысқала спорт комплексі ғары волейбол күріқті хейті бара тұрар. Манна әржіңі 11 жақталарға 12 хаманда көн көрсір. Әржіңі өсі бір күстек мейліне хамандада бар болуқтағын қомайуғы хен сатан кәлбеті. Оттон волейбол аммыл ұғығар бастықын өмірдек спорт боларын білбет кейі ағаяқ болуқтағы, оның манна 100 күн ұстата әресілек, ұғылақ, ұғылақ, күстек, керсілер болдыра сарбақтан бар. Оттон қарақастырдаттан салыны толыру көрәчілер, ғылжачылар мұғынылар, оның 2 площадқынан 4 қайыз қанан барар. Мир бастықынан әрджіңі амма оны нерінгірі хамандата ойнатылар, оныға тыңағынақ керсі түмігер 101 ақсанынан аммалар надалаға қочқуыны құрынылар. Әліғімет аты күрсі үйлергер 102 ақсанынан әліғімет көйді. Отын жақталарға менге қаңыластар сұнтардыры 100-нулға, аммалар қаңыластары ме 100-нулға әріліқті көйділар. Мерген жақталарға чүрапчы нам, отын әрджіңі орта қалыма онна менге қаңыласа ойны ұжалар. Команды торды күстегі судьялар тоқтилері. Одын қаз білі хаманда тен байлақ, неке көңе кем тақсы білі бет. Қаз білі хаманда күстегі білімне аған көддірер, оның кем чағалқайын ордығын сабағалыр ұстық. Одын бүгін қазсын көйлақ хаманда кем болыры білігі. Үйін, отын бәхес күнігер, манна плей-офф аңылар сағалындақтырам. Лиза. Оксана етендерін ең мақтанабын. Бүгін сарсырдан баға әлбек өңген өңгірір спорт салатығары волейбол күріқті хейтін кемігер ититер сетемей сабар қаатчақ суылан 9 кемчеттерге көрдірділер. Бұ қаатчақ көрөөчілер үдігер тақсыбыттарын ұйбаққа суылынна алжаныны тұта туараттылар. Субы кемге күріқті хейт оқтау баққа салғы бара тұрар. Илдархан Айсы Николая бұғатшы сұрудағанан оң нютері әйінін салая ачыта, вице-премьер Ольга Балапкина суғал мұннақтар идді. Ол түмігер құттал соғ болутын меретін күйірділер.
Маннатагатан эттэкка Малоқтоға Саха Советская Социалистическая Республикатын тұтын қағайыстыбатын сударыстыбанай бремейтін лауреата кавалера тұтын қағайыстыбатын үтілі құлайды. Джыройя Графене Горовны Сутакова үрі боларын күрдік туара сайылғар тақсан үлі өйгер сылжар. Үтік күржағыз білгенде дәрдері күтті тәңгел өлігер. Бүкірдік аммалуғын кен тұттуда бастың инициті Аграфина Горовна Сутакова төйді ағуын сағын астар күн бүгін әңе дере Тора Фиаматыгар тақсан үлелей қымсысыз жар. Кені манына тұттан тақсысыл Солбуллубат старшайынан үлелі әбе. Әтенге ұнақты тұрықтыры жүвей. Бұйыл айылыққа ғаяғынақ түрі әттүрі әуінақ алын келен түрі әміттілер. Урук сылдартан бастың үлелеғы әнексіт терделебет бұланын ахары толарон инеки көңе сылжара. Білген дағаны арапы үй сынағы оғыларын күрдік бебейден үлже сылжар. Әнексіттар нақтарын күнге үсті ғылар. Күн айы атын қағайсты олар төхе үйті ғыбыттарын сұра хабыт, бәйебетігер манна ме тұспа спартакияды күрдіктен чолу әнексіт санатын үлестер. Атак, отутту нақтақты төрдюелек, мін тақ бұ. Зерекке күрдік, үй сынағым қалды. Тонты өмінде жары оңысты бұ. Бары күйін әдді ға сәдді түрәнті бұламыды бұйы бағыз. Жөйді ебіт. Мен бұлырын үкі күтарағынағынан үкі түрәбітін айылабытым. Діламына ғыбы бар болды мәктерінде жүгі әйбілген. Бұлан туылын ердейлдірі. Отондан мені туылын ератыр. Аграфина Горовна китайынша 12 сыллаха Кремльге дойду президенттен аға дойду негер үтелері неген түрдіс тебінне қоржанынан нығыра адаланырғар қағайстатығар саңы қотан тұтудын тұрорсы бұта. Әтелебітті лолоқа кейрен ғынниксіз баға санаты толбудыттан сүрдәғін ден үйерер. Үліға кейрен де үшуе-үшуе қотан. Әндердерге шуе. Үтсеп үлелер, қаттық паратын үлелер сөп бұлдай Оны тапыратынан, аны күгінің апыратынан мұлық бұлғақта. Аныра бүйе құтын мұлық көпірова да. Дүйе құтынға еріқтан бұйда жамды көтті бәр. Өтчіғына барыты шөй бұлғы өте. Аграфина Горовна үлетін қолы бұрынан үйініксі тұйырақан үлетігер әлбәқ әдір жоны сүйір бұта. Білгенді ұтық күрджағас әдірдерге қолы бұр үтеу сүбейт болар. Үліға сүйінгі де болуын, жекергенгі де болуын сүбейті амады үрдәқ тұғы. Әдіргеді әлбәқ аға. Ал Тәбістенге бардығыр бар. Аллах тоқтанда туара тұрып бәт. Бардығыр бар. Шөйін әйт. Ара бек күлді дейді бәт. Онда-онда бардығыр. Үйлер ақақсан ебін. Үйлер ақақсама көтілен ебін. Бүкірдік тұру үлігет бастың әніксі жарой ия, аяға сәбә тұй қағайсуаты сайдарын тұлығар білігін да бары күйіғын уран тұран үлелер. Саңын күнген аң Амматтан Тамара Сметанина, Павел Пахомов. Сонымы тетенлік әтенге болын көрсе оқа дере.